It's a very dry place and it's full of sand. Desert. Well done in the Kevin. I said it too. Well done. Go ahead, Tina. Where would you take your dog to if you go on holiday? Pound. No, what's the other name for it? Kennel. Yeah. Fuck, let's just leave it. That does fuck all anyway. Mini ma. Joe! Sorry. Hey, stand by. Sorry, Joe. Rolling. Action! Shwmae. Faint o doriadau sydd wedi bod i S4C? 101 miliwn o gyllideb. Ond ar beth mae S4C yn gwario'r arian? Pwy yw S4C? Pwy sy'n rhedeg S4C? Pwy sydd yn ngofal cyllideb S4C? Am pa mor hir mae S4C yn mynd i bara? Pwy sy'n ennill beth yn S4C? Paham bod na slais yn S4C? A'r gwestiwn pwysicaf oll? Come on, do again. Definitely performed your best. I definitely did. Gyda ots am bob gair o ti'n dweud. Oh yeah, yn bendant. Elen? Sut ti'n teimlo at y sioe? Okay. Aeth yn okay? Yeah. So, Simon, beth ti'n meddwl sy'n digwydd nawr? Achos mae Euros yn mynd i ni ar y Trais. Ti'n siwr. trais. Iawn. Euros yn mynd i gyd. Beth chi'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd? Mynd i canu. Sa'n neud hwn i Weindio Joe Blan. O, na. Sa'n canu? Na, sy'n mynd i'n neud yn byd. Ond mae'n oedd e'n teimlo'n wrong i baso tra bod ni mor agos. Helo? Owain? Thomas, beth ti'n neud nawr? Sgotcha. Ti'n tynnu hwnna off fi. Hwna bach o liberty na gyda Thomas. Cymryd te fel na. Nes i cael Wel, cynnig mae sylwedus i, ie? Wel na, sa'n sôn am cymryd y te, fi wedi sôn am pawb arall yn gweithio'n galed. Wel, fi'n dod i helpu chi nawr tra bod fe'n oeri. Hwn da chi'n sgeisio? Diolch yn fawr. Wel, gwell i ti nawr. Biscuit. Na, fi'n oreit, diolch Chi'n yn fawr. siŵr? Ydw. Diolch yn fawr i chi. Fi'n dod i helpu nawr os yn gael oeri. Diolch yn fawr. Beth sy'n bod, Simon? Chuck fire. Rwy'n boeth. Oh, when did the event fuse? Os yna yn y gogledd to nhw. Na. Hi, Joe. See, this is why I didn't give it to you earlier. High five. Whee. Oh, I high-fived you in the face! My face. Ellen Morgan. See, vanity is justified in someone like me, but I mean, look at you. Job.
You really are a true bitch. Yes, a bywydodd Bethan gynne. Sorry, Beth? O'n i ar y ffordd lawr i fan hyn, a oedd y sain yn gweud gwyddgrig, a wedodd Bethan, is that where Gwion lives? Hold on. Gad ni cael barn Helen, Poblicum. Ti'n meddwl dyle fod sesiwn cwestiwn ag ateb? Give the girl a break. Na, sa'i am meddwl. Wel, dyna ni. Pawb wedi clywed? Ydy pawb wedi clywed? Wel, Joe, ni ddim yn cerdded mewn fel Steddfod. Elen, ti'n gallu cerdded lan fel bod e ddim yn edrych fel ei Steddfod rhyw? Ie, gweud Eisteddfod, Mae Jo. o'n fi. Arthur Rees. Nin! Runda Helen. If you worry, you die. If you don't worry, you die. So I worry. Mae jyst tri gynnar i gamera yn dweud. Bws o'r goll? Dim minibus. Dim minibus dyn ni eto. Forward out, starboard out, posh with a capital P-O-S-H, posh. I know you people in the media are looking for that catchphrase, U-turn, and I have only this to say. U-turn if you want. The lady's not for turning. Oh, hello. Right, go on, beth eisiau gofyn fi? So mae fel perfformio yn ysgol chi hyn. Well, mae lot o bwysau yn fi fel perfformwr yn fy hen ysgol. Fi wedi gwneud llawer o berfformiadau canmoliadau iawn yn yr ysgol yma, a fi'n teimlo straen yn bach gan fod fy nghyd actorion yn tynnu safon y gwaith lawr braidd. I'm Jeremy the Hunt, I am. Jeremy the Hunt, I am. I haven't been in government before, but I'm enjoying it more and more. So all of you, look up to me. You're king of country, King Jeremy. Fi'n teimlo mae'r sioe'n cael ei dderbyn yn wahanol fan hyn na unrhyw arall oherwydd sdim yr un gymaint o bobl yn gwylio S4C o bosib. Couple of sniggers pob hyn a pob man. Yn wedi gael Thomas, actually, chwerthin ar ei ben achos rhan fwyaf amser mae'n edrych fel iar y hew. Dyna gyd sy'n gen i ddweud am y fater, mae'r gynpig yn dod nôl mewn nawr, so gwell ni fynd nôl i berfformio. Diolch, Job. Diolch yn fawr chi. Oh, Mrs Edwards, helo, chi'n iawn? Iona? Gallai gael gair? Cei, ista. Be si? Chi'n gwybod yn iawn be si? So Rhianna ti newydd gweld y sioe nawr hefyd, mae sioe newydd gorffen for Wales See England. Beth ydy dy ymateb di o'r sioe? Roedd fi wedi joio fe. Roedd fi ddim yn deall rhannau, ond roedd fel y darn roedd fi yn deall yn rili effeithiol, a roedd darnau ti Job yn rili dda. Oedd ambell i ddarn bach yn wan, ti'n meddwl? Ie, falle darnau gyda Thomas yn ddi. Ie, fi'n cytuno dy sy'n llwyr fyna. Oedd Thomas bach yn wan fel actor yn dod e? Ie.
O, mae rhywun sy'n mynd pesto gyda pizza, mae'n edrych yn beautiful elf. Sorry. Any wedyn? Fi ddim yn becso na. Just gyda elves. I don't care. I am fat person inside and the fat person is coming out. I have 3 words to say. Fat bottom girls! I don't know, they seem to be enjoying it, but the like performance and the energy and stuff that we've got as students, because like, we are only 2-3 years older than them. So they're like, oh cool, I wish I was like that, cool. No, joking. But I can't see it bothering them. I think they like these thunders.